Risasampun wénten atur dané jero bendésa, rasa ngwetuang dukita kayun Idané Sang Brahmana Kalingga. Ika raris ngrentehang pawecana. Mara bapa. Lacur nglising. Waduh, jero, jero bendésa. Béh, tuna panarkan jeroné tekéning bapa. Mara ké bapa mai ngetap tanah Bali, lacur bapa, nista bapa. Tur maning dekil saja tu bapa. Jero tusing ada Yén buat ketunan bapané tu saja. Mirib dini para wadua panjak-panjak jagat Swécapura, yata panjak jagat Gélgél, sing uga kén bapa masameton kén Ida Anak Agung. Abedik bapa sing sebet. Sakéwala bapa nglarang kawikuan, sing nyén bapa bakal brahmantia yata sedih, dini nyén kéto pang jero bendésa tatas nawang. Cutet bapa ngalih dalan. Nyaman yang Sakéwala bapa sing nyén bakal tulak, satondiné bapa kacunduk ajak semeton bapané. Uli tanah Jawa bapa mai ka Bali, tuah nyujur semeton bapané. Puput ngucap raris munggah. Riwus mojo arep sira Sang Brahmana Kalingga. Raris jeg munggah Ida nyujur jeg pura Besakih. Kejar pura Besakih. Iya, diastun Ida Praga Hyang Lingsir. Jeg nuur Ida kajeroan sakadi gegesonan. Ngaksi wénten anak werda. Bangkah pisan. Mémé Dong Déwa. Ratu Agung, sakadi makesiab wiakti para wada yata panjak irika ring jagat Gélgél, ritatkala ngantenin wénten anak lingsir nyujur ka jeroan besakih. Panjak Gélgél duka ranti. Tur maning makasami sané wénten irika ring jaban Pura Besakih, para waduan Ida Déwa Agung, jeg kabrahmantian yata akroda kawéntenannyané. Jero bendésa ngucap. Irika raris dané jero bendésa malih mapangatur yata ngrentekan paucapan. Gendang gedénan kena. Daging tel wacanan dané Gusti Patih, yata jero bendésa kabaosan. Jero-jero gegendong tua, mirib jero sing bisa ningehang ini, jeg gedénang keneh jeroné. Ngolah laku. Masuang munyi. Yan nirgamayang titiang ké raos jeroné tua. Tan péndah sakadi tanduk sampiluwuné ngulah pesu musuang munyi dini di jagat Bali. Nganistayang pesan. Gusti Nakayana Yaning kéné paridabdab jeroné lingsir, yata jeroné tua, sing pesan I Déwa nganutin kasusilan dini di jagat Bali, nganistang pesan tu junjungan tiang ini. Jero bendésa. Raris nyetang. Yah dong Déwa Ratu Agung, tan wani dados ngwetuang biuta irika ring Pura Besakih, dané jero bendésa nitahang para waduan Ida Anaké Agung. Krama gel-gel sami. daging telocanan dané jero bendésa. Dini panjak-panjak jagat Gélgél to ajak makejang. Nang melang jani mrapiaksa ya. Mapan ada to anak tua, jeg berug pesan tur maning langkah cumangkah nyujur ka Pura Besakih. Jalan jani kedap. Yén buka akéné unduké sing pesan tur resep tekéning munyi, sing pesan resep tekéning raos. Jeg kedeng pait anaké tua to pang sing ngletehan ditu di pura. Gadéna tua tenang. Mapan gegendong pengkung sing san ningang munyi to, yastun tua, jeg kedeng kadeng dini pang sing ngeracinan dini di Pura Besakih. Gatiang ya uli dini. Uli kéngkén ja ban paman. Krama dini di jagat Gélgél, apang sida to ngadeng to anaké tua gegendong to. Banyak pasrangkap manuna. Brahmana kelir. Malarapan antuk bakti para panjak-panjak ditu di jagat Gélgél to, tan wénten sané purun tempal, ya, raris ngajeroang, ngadang yata ngurus punika anaké lingsir. Ya. Brahmana kelir. Duka raris masabda. Brahmantya pusira sang Brahmana Kalingga. Béh, yadiastun Ida Praga Hyang Wiku, duaning Ida kabayang-bayang irika ring pura, raris ngwetuang piduka Ida Sang Brahmana Kalingga. Krama Bali durbudi. Daging telocanan Ida Sang Brahmana Kalingga. Cai para panjak-panjak dini di jagat Bali. Sing madaya to bapa. Yén amonto kalotah ka dura negara, krama Bali dahating ramah luir ling susila, né jani kakéné laksanané dini to durbudi né pakantenang bapa. Pamanjrang pesan. Sing pesan nganutin tata susila tekéning anak tua to dadi ati to, lén suba bapa kéné tua tur maning ja kabayang-bayang dini. Tekén anak tua tuara. Mirib to payak I Jagat Gélgél ngantenang bené bapa tua, tuara, nista, dadi jeg juari, dadi jeg sing ngesan ngelah budi nang abedik. Bapa masu ané jani. Yoaning mangkéné paridabdab banyak-banyak di jagat Gélgél, sing pesan ngertiang yadnya, sing pesan ngiasang yadnya, bapa jani nyapa yata mastu dini panyak-panyak di Gélgél. Madak sing sida paman nangun wali. Dumadak, dumadik yadnya ni dini di Besakih to. Sing anutang ané madan satwika yadnya, apa mené dadi tetujon apanga sing sida ngemangguhang rahayu. Ya. Ida Brahmana keling raris mangucap. Nggih. Lanturang titiang raris kawijaritang puniki. Aturuning ayah titiang, rikala raris ida anak lingsir Brahmana keling nglentetang pawecan. Coba kerasane ajani. Ring sajeroning renteg pawecanan ida anak lingsir marep kaping panjak-panjak eja, paman panjak eja ajak makejang, mun kénkén, suba karasayang paman ané jati paman. Ada pangka paman Ritatkala tenging paman maparilaksana, ritatkala tenging paman mararaosan, bih, cahya wakti ka bapa, minakin parisolah paman, minakin raos paman, jeg tegak pesan, gitu. Paman, kapining anak lingsir. Ya. Nyoba bapa maretuara. Ritatkala ka paman ajak makejang, nyingakin lantasan pariulukan bapa, tuara dekil tenging nekadan bapa buka jani cingakin paman, ditu lantasan paman sing itung-itung nyén paman temuja munyi marep kapidagan bapan paman. Reh paman. Malaku Apa to ané mawinan bapa ngomong kéto marep kaping ragan paman ajak makejang, gumantiné paman apang tatas nawang, ritatkala ento paman maparilaksana kapining bapa, ritatkala to paman ngraos kapining bapa, tepelih, pelih laksanan bapa paman. Ya. Aduh, kita Bapa. Silang Prajani. Aduh, lantasan buka jani, malaksana paman ajak makejang marep kapining ragan bapané, nah rasa sedih bapa, rasa duh citan bapa, jeg prajani, yén prasida rangkasilang, ulian parilaksanan bapa. Nah. Puput mangucap Ida raris mamarga. Risampun raris Ida Anak Lingsir, puput ngrentekang pawecana, nglantur, nglantur raris Ida ngawitin pamargi Ida. Ya. Sampun prapti. Nggih, ri sajeroning pamargin Ida Anak Lingsir, dan critayang titiang sané mangkin sampun, sampun rauh ring gelgel. Wah. Sampun Ida Anak Lingsir rauh ring gelgel, ritatkala kacingak olih Ida Dalem Waturéngga, wih, Déwa Ratu Agung, jeg marasa engsek pisan Ida ritatkala nyingak Anak Lingsir rauh. Wah. Ya, kan nyewa kita murah, kan? Harganya kene. Gimana ada kene? Nah, ritatkala raris Ida Dalem Waturéngga nyingakin anak rauh, sané rauh puniki boya sia wantah sané ngangken masemetonan sareng Ida. Raga pacul. Kuaca Sané ngangken pasemetonan Ida puniki kawéntenannyané, ih, Déwa Ratu Agung, kuacannyané sayuwakti dekil tur ring rambut Ida taler gumbrang-gambring, nika makawinan Ida marasa engsek ritatkala nyingakin anak lingsir kadi asapunika. Wah. Dalem sangsaya. Duaning sakadi asapunika kawéntenan Ida Anak Lingsir, Ida Sang Prabu Dalem Wagurengong, atur uningayang titiang marasa sengkaya pisan duaning nyingakin madué semeton. Inggih kawéntenan. Ya.